Proppo Banyu Nyit. Kénkén, ada roko? Coba saya roko raga pesuang. Masa ujan-ujan kéné. Aduh, tumén tedina liun uyak bé. Bencel. Tenengken ada ngayah. Aduh, bin mani, aduh, gaé ngumah kamen. Kéné bedemen ati. Aduh, nyalu, kéné kalang. Nyén nawang liané, nyak keset nya. Elo mati semua. Aduh, mata aja pada buyung-buyung. Aduh, ternyata makaya mriki lah. Cari dokter saja. Oh, ke mriki ampun jam kejar sapa? Nggih, kenyang kalah. Sapa ngoyong lho raga. Jani bau mameteng jani kan. Bener-bener panjang bener kali jam. Kita udah bangké. Jangan sewani. Aja. Biasa mameteng kan. Yang penting jam tepat. Itu kéné udah menanti. Apa buin lantasan dini ada di gedung inya. Ngajak ila wali. Yén buat kejegégan ila wali sing nyanang orang. Sakéwala ada nyelék. Yén orin sing taén ningeh munyi, ajan lemo cini. Ijo jaja sing taén di orang. Nah, jak meragat. Ah, pada ada dulu. Kemudian di orin bagian-bagian kan menghibur di dané pocet paling enak demen. Yén sing inget-inget kan saja sapi saja. Nijo ya kali dani yén muni suba weteng ke kéné tangwang tepuk kéné ngoyong kéné makan jauh-jauh bilang lho. Lho. Jantung, jantung. Ada anak apa nyeririt, yén kalau ngek lolo, wéh, lo. Betawa jantung. Betawa jantung, mau cenik, ketetang suara. Ada yang mau nih betawa. Aduh, udah solos deh. Ah, ada tenangnya di sini, Mak. Wéh, ini apa ngelakuin lo ini? Coba, Mak, ada paling ganteng ini tenang, gila. Ah, apa tawang, Mak, ini punang lo. Beli laku. Ya? Beli laku. Beli laku. Leko. Ibi yang ketemu di pengembangan, Mak. Nah, di pengembangan. Madan di leko, di jantung boleh lo. Hitungan aneh-aneh. Saya bete, Mak. Dia tiang kupik-kupik di belakang, Mak. Nyén to lo, nyén to nakal dah. Ada cik ngerah batu. Wéh, lo. Lo, bang, uté-uté, cékné jangan rapiné dini ada sih. Tadi mau bawa izin, Mama. Yang mau izin? Rapiné nak bang, gila 5 menit. Aduh. Wéh, bayar tuh, bayar. Ma! Kéngkén. Mana yang tak pesu jani dija dek pesuang, Ma? Maksud lo? Di tengah apa di sisi? Wéh, lo, lo, lo. Dek pesuangan di tengah lo, gedé gayané lo. Yén di pada, dija pesuangan di tengah. Nah, itu takoné lo kena. Ah, di tebel. Aduh, pesawat yang murah di tebel. Lo, dek, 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 pesuang di tengah lo. Kau gedé tanggung jawab, deh. Kenapa buat kita rai? Saya ada, saya ada di itu, nih. Pesuang déwék apa yang ngeribis, Bu? Buin mara jit lagi gitu. Rai, dija pengayah watangan to, Rai? Makesiab, mau mara lu. Ada makesiab. Coba ngibingnya kéngkén cara lindung gitu. Pasti ya, pasti suud kéné mirip suud nabung. Mabuk. Mara ada pun kane nano-nano bon. Kéngkén bon nano-nano to, Mbok? Arah. Angkal wong nyok udah. Wah, jani bakal seluk kok kita kenal. Sing tadi ngelak-ngelak kok. Nyén nawang mana? Oh, jani ini carane. Kéngkén, Mbok? Mungkin jani nyogét, pan jogét bener. Jumenin. Nggih, tiang awak kan repot, cerita.